қазақ елін аралап көруге ниетті екі шетелдік қонақ. Олар әр өңірдің мәдениеті, тұрмыс тіршілігімен жіті танысақ дейді. Әр бағдарламада екеуі бәстесіп, жеңген жанға бақ қонады, жеңілгені түрлі шытырманға тап болады. Q-Travel. Еліміздің өзен суларын, тау шөлдерін, көз тоймас көркін көпшілікке паш ететін Q-Travel бағдарламасы. Best wishes by Nursultan Nazarbayev. Астана телеграм.